السلام عليكم. وعليكم السلام. مستر أنا الثاني. كيف؟ أنا الثاني. ايوه. يا فراس ليش دخلت قبلي؟ مش مشكلة. والله فينا من الاخوان. بونجور. أنا ثاني. Comment allez-vous? Ça va bien? بونجور. Ça va bien les amis? ميرسي. Très bien. مستر نحن مغلى 5 ذا اليوم. يلا نستناو مازال. مستر ذا اليوم مغلى 5 بس. ليش؟ السلام عليكم. عليكم السلام. ولا أنت غير الحصة اللي قبلها كم كان؟ ذا اليوم 8 يا مستر. ليش؟ ما أدري. مستر اليوم بنخلص الساعة 6. خلص الساعة 5:55 يعني الساعة 6. أيوه. مستر ليش ما تنزل حصة آرت؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. مستر ليش ما تنزل حصة آرت؟ إنه ما فيش. ألا في حصة موجودة عندنا في البرنامج نزلت. في حصة آرت يوم الاثنين وساندي سبورت. إيه نفسنا من السبورت نقعد نسوي. أيوة في. فين البقية؟ فين البقية؟ لا ما في سبورت. ما في سبورت يا مستر. في. لا. السلام عليكم. عليكم السلام. يلا فين البقية؟ اوكي هاي سعود يلا. مستر اليوم أكثر من 12 واحد. اليوم كنا 16. أو الحين بس 14. اليوم اللي الحين 13. ناقص 3 يا مستر. ناقص 2. يلا. لا احنا كنا باليوم 18. حدود 17 18. Alors, yalla يا جماعة. Donc on commence. Aujourd'hui c'est le mardi. Alors aujourd'hui c'est le mardi le 9 novembre 2020. Donc s'il vous plaît, vous prenez votre livre, page 18, page 18. So we'll see together today. La négation. La négation. السلام عليكم. وعليكم Bonjour. السلام.
Yallah. Donc, la négation. Donc, on va commencer ensemble la négation. La négation هي شنو هي الأداة النهي أو مش النهي أي يلا. السلام عليكم. وعليكم Page what? السلام. We are in Page page what? 18. We are in page 18. السلام عليكم وعليكم السلام. ورحمة الله. We are in page 18. يلا. Alors, on va voir ensemble la page 18, please. Alors, on va voir ensemble maintenant la négation. La négation, يعني هي أي الجملة المعارضة أو حاجة زي كده، أوكي؟ Alors, écoutez s'il vous plaît. Écoutez, listen. J'ai une gomme. Je n'ai pas de gomme. Tu as un cahier. Tu n'as pas de cahier. Il prend le bus. Il ne prend pas le bus. Il y a de l'eau. Il n'y a pas d'eau. Les petits mots un, une, des, du, de la, de le se changent après pas et deviennent de alors que le, la, les ne se changent pas. فهمتوا ولا؟ فهمنا. يعني الحين مش نتكلموا على أنا ما فهمت. يعني كما باهي طيب نفهمك شوف. Alors, tu as un cahier. You have a copybook. You don't have a copybook. Okay? So, we are talking about negation. Not to or don't to, okay? Not to and have. Okay, guys? Maintenant, alors, I will explain. I will explain right now. Wait. Alors, on dit par exemple, chauffe. J'ai un ami. What does it mean, these sentences? J'ai un ami. Huh? Guys, where are you? Here, mister. Okay, so when I said j'ai un ami, what does it mean? بروح الحمام. Okay, good, Mohammed. Abdul Majid. What? Abdul Majid, are you here? Yeah. Okay. Okay, when I said I have a friend, the opposite is? I don't have a friend. Good. Donc, c'est la même chose. J'ai un ami. Le contraire, c'est je n'ai pas d'amis. Donc, le contraire, ici, je n'ai pas d'amis. Pas. Donc, ne, Je n'ai pas, ça, c'est la négation. Ça, c'est la négation. D'accord? Okay. OK? Yeah. Your voice is laggy. My voice is lagging. Your voice is Mister. super laggy. Yeah? Mister, your voice not clear. I don't know why. Your voice. But I listen to my voice. It's clear now. Not clear. A little bit better.
Donc, if I said, for example, I have a cat, okay? The opposite is, so when I said I have a cat, the opposite is I haven't a cat. Is it clear? Yeah. Okay, so it's the same thing here. So when I said, alors, in French, excuse me. Hein? So in French, I said, alors, j'ai un chat, a cat, un chat. The opposite, je n'ai pas de chat. Donc ici, qu'est-ce que j'ai? Pas, né et deux. Okay? So here, when I come back to the rules, what I have? Les petits mots, un, une, des, du, de la, de l'apostrophe se changent après pas et deviennent de. So, when I have un, une, des, du, de la, ou bien des, de l'apostrophe, it change it in the negation, it change it what? With de. It's the same thing here. Donc, j'ai un. Here I have un. In the negation format, it will be de. And I have to add ne et pas. Is it clear? Is it clear? Yes, it's clear. It's clear. Yes. Good. Yes, So here, maintenant la phrase affirmative. Affirmative format. Phrase affirmative. Sujet plus verbe. Je suis élève. Phrase négative. Sujet plus ne plus verbe plus pas. Je ne suis pas élève. Attention. Ne plus voyelle ou H muet égale N apostrophe. 2 plus voyelle ou H muet égale D apostrophe. So, I explain now. Donc, when I have affirmative voice here, affirmative format or affirmative sentences, so I have to use subject plus verb. Okay? Subject plus verb. So, for example, I will give an example about this. So, do you see this sheet, guys? Do you see this sheet? مستر Yeah. طلعني كذا المنصة. مين اللي طلعك؟ المنصة طلعتك؟ ايه. طيب يمكن النت عندك. لأن يمكن النت عندك ضعيفة عشان كده مرات تصير. شوفوا يا شباب. ترى يمكن شوفوا بعض المرات يطفى. شوفوا يا شباب. يلا guys. Les enfants, s'il vous plaît. Alors, qu'est-ce que je dis ici? يكفي. سعود عبد المجيد يكفي. Donc, I said here, what I said here. When I have affirmative voice, affirmative format of sentences, I have to use subject plus verb. مثلا, je suis élève. Okay? I'm student. Je suis élève. Je suis. Ça, je suis. اللي هو subject. Suis, c'est le verbe être. Élève, c'est un compliment. Donc, je suis élève. Subject plus verb. Here, we are talking about what? Phrase affirmative. Affirmative, يعني affirmative voice, okay? Affirmative sentences. Now, when I'm using negative sentences, so what I have in negative sentences here? I have subject, sujet, plus ne, plus verb.
Donc, I have, so I will, these sentences, I will make it negative here. Wait. Donc, je dis, je ne suis pas élève. So, I'm using ne before the verb and pas after the verb. Okay? It's like here, I am a student. Here, I am not a student. Okay? I am a student. I'm not a student. So here, donc, je vais voir. Alors, écoutez, la négation. La négation. J'ai un frère. J'ai un frère. I have a brother. J'ai un frère. I have a brother. Here. Je n'ai pas de frère. I haven't a brother. Je n'ai pas de frère. I haven't a brother. J'ai un frère. J'ai un frère. I have a brother. Je n'ai pas de frère. Je n'ai pas de frère. I haven't a brother. Okay? And here, he said, j'ai une sœur. J'ai une sœur. I have a sister. I have a sister. In the negation? Je n'ai pas de sœur. Je n'ai pas de sœur. I haven't a sister. Okay? Actually guys? pronounced I do have a sister. What? Yes, Abdul Majid? What's happened? It's not called I don't it's not called it's not called it's called I don't have a sister. I don't have a sister. Je n'ai pas de sœur. Yeah. Yes, you are right. Donc, I have a sister. I don't have a sister. Okay? Don't have, it's like ne pas. Don't have, it's like ne pas. Okay? So here what he said here, j'ai une gomme. I have a razor. Je n'ai pas de gomme. I don't have a razor. OK? Donc, ne pas. Ne pas. But here, what we add here? We add de. When we have une, or un, or des, or du, or de la, or de l'apostrophe. So, I have to add de. J'ai une gomme, je n'ai pas de gomme. Tu as un cahier, tu n'as pas de cahier. Il prend le bus, il ne prend pas le bus. Hein? You see here, we haven't un, or une, or des, etc. So, we don't put, or we don't add de. Donc, il prend le bus, il ne prend pas le bus. Il y a de l'eau, there is a water, there is not water, there is not water, okay? There is no water here. Il y a de l'eau, il n'y a pas d'eau. Il n'y a pas d'eau. Here, why? Because we have de l'apostrophe. So, de l'apostrophe, we have to add the apostrophe. So, we will make some exercise now to understand better, okay? Okay, guys? Okay. Yalla. So, yalla, please. Wait, please. I will see something. Where is Sarah here? Where's Sarah? Here, okay. So, Sarah's iPad is Muhammad Abdullah. Yes, Muhammad. Is Muhammad Abdullah? Yes.
yes. Okay. محمد عبد الله. مستر ايوه صار ايباد محمد. So Muhammad Abdullah, it's you? Huh? You are the Sarah's iPad. Okay. I change your name. Change your... Okay, donc les gars, j'ai dit ici, so we are talking about the negative form, okay? The negative form. Donc, on parle des phrases négatives. Des phrases négatives. Et là, qu'est-ce qu'on dit? J'ai une gomme. Dans la négation, je dis, je n'ai pas de gomme. Tu as un cahier, tu n'as pas de cahier. Il prend le bus, il ne prend pas le bus. ركزوا معايا الحين. شوفوا يا جماعة. لما يكون عندي الجملة. When in the sentences I have de or excuse me, une, un, des, du, de la, de l'apostrophe. So I have to add de in the negative form. For example, je dis ici, j'ai un chat. Un chat. You see? Un chat. It's affirmative form. It's affirmative form. In the negative form, I have to add here, I have to put ne et pas, ne before the verb and pas after the verb. And this article, un, have to change with de. So I said, je n'ai, I have to add ne before the verb, okay? Ne, je n'ai pas, and un will change with what? With de chat. So here, this is the negative form, okay? Is it clear, guys? Yeah. Good. So we'll move to exercise to understand, to better understand. So wait, where's the exercise? What's this? Wait, please. It's not 6. These are the exercise. He's listening. Who's missing? Please take your book. Take your book in page 18, okay? Take your book in page 18. Come on. Say it, not homework, please. No, it's not homework. We will do the exercise together. Please take your book, page 18. The activity book, huh? The activity يا book. أستاذ ما لقيت كتابي. ما لقيت كتابك. فين راح؟ ما لقيت الكتاب ذا. طيب حوم عليه. ما لقيت إلا بس البراكتس. طيب لحظة. طيب يا أستاذ عادي ترسل لي لا نحل في الواتساب وأنا بحله لما ألاقي الكتاب. حلها متى ما تدري. So now wait up. أستاذ كم قلت الصفحة؟ صفحة 18. Okay, so the first one is so mets les phrases à la forme négative. Mets les phrases, exercice number 6, hein? Exercice numéro 6. Exercice numéro 6, donc the first sentences, j'ai des amis. J'ai des amis. So it's in the, yeah. What?
فين اكتب؟ سمعتكش. فين اكتب؟ صفحة 18. Page 18. 18. Page numéro 18. Page numéro 18. 18. Alors, la première phrase, j'ai des amis. Alors, it's like this one, hein? Donc, this is the affirmative voice. Affirmative. Yeah. Yes. ارسل حلول هذه الأسئلة في الواتساب. كيف؟ ارسل حلول هذه الأسئلة في الواتساب. ليش؟ افتح كتابك صفحة انت قلت لي ما عندكش كتاب. اوكي طيب اوكي. فيش مشكلة. So I said, j'ai des amis. Ça, c'est pour quoi? Pour l'affirmative form. In the negative form, so what I said here, I have to add here what? Donc. Guys, who can answer? Yalla. So here I have to add here je n'ai pas. Alors, je n'ai pas d'amis. Donc, here, if you come back, on a un, une, des, du, de la, de, l'apostrophe, ça change par deux. And when we have deux plus vowel ou H, we have to transform it by the apostrophe. Let's see. A, it's a vowel. A, is it a vowel? Donc here we haven't to write the, it's false. Okay, so we have to write dami. Donc I have to put an apostrophe, pas, et des apostrophes here to have a negative form. J'ai des amis. Je n'ai pas d'amis. So this one is false. Hein? Donc, it will be je n'ai pas d'amis. Maintenant, la deuxième. La deuxième, c'est il prend la voiture. Il prend la voiture. This is what? The affirmative. مستر الكتاب الأسود. نعم. الكتاب الأسود. أيوة. Yes. طيب عادي ترسل الحلول على الجروب حق الواتساب. Okay. So I said, il prend la voiture. So he take the car. In the negative form, who can answer? I take the car. This is in the affirmative form. In the negative form, so it will be what? I take the car. Yes, please. Can you answer in English? No problem. Sultan Muhammad. What, Mister? Okay, Sultan, Muhammad Sultan. So if I said I have or I take the car, this is affirmative or negative form? I take the car. Is it affirmative or negative form? I think it is negative. You think is it negative? I take the car. Is it negative or affirmative? I take the car. Huh? I take the car. Is it negative or affirmative? Yes? Wait, negative. Negative. No, it's not negative. It's
not negative. Yes, not negative. It's affirmative. Okay, good. So when I want to say it in the negative form, so what I say? I take the car. This is the affirmative form. So in the negative form, what I say? Huh? Where is the other? Abdul Majid, where are you? I'm here. Okay, Abdul Majid, I think. Sleeping. Huh? What? Mister, Yeah. are you there? Yes. Okay, so what? So when I said I take the car, is it affirmative form or negative form? What? Take the car in affirmative? Good, good. So here is an affirmative form. When I have to say, I have to say it in the negative form. So what I have to say? What I have to say? Say it again. I have. You don't have the sheet here in front of you. I do. Okay. I do. So, I do have I said I have or I take the car. This is the affirmative voice. In the negative voice, I have what I have to say. I did not take the car. Good, good, good. So I don't what? I don't what? Shut the That's scary. Okay. طيب يا جماعة. Guys. Donc je dis il prend la voiture. Ici il ne prend pas la voiture. Okay, so today it's only to know what does it mean. Affirmative form and negative form. Okay, next time we will have a table. Okay, it's like the feminine and masculine to know what's the difference between negative form and affirmative form. Donc I will say it in French. Cette fois-ci, juste c'est pour connaître le son. La prochaine fois, on va faire un petit tableau pour connaître la différence entre l'affirmative et la négation. Is it clear? Can I go? Yes. Thank you guys. See you next time. Goodbye. Can I go? Au revoir. Bye.